Rebbi yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa yesɛa les moyens, irhen-itt merra yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu tura d aqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Mazal-ik kan akkenni. Ad yili Rebbi d mon pays, yetteklen fell-i, ad s-d-awiɣ la démocratie. Ɣerrqen-iyi-d a Lpari, lesqen deg ukersi s la colle n super glue. Ad yili Rebbi d mon pays, ay yetteklen fell-i, ad s-d-awiɣ la démocratie. Ɣerrqen-iyi-d a Lpari, lesqen deg ukersi s la colle n super glue. Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-kent, anṣuf yes-wen, a widak yellan di tmurt, bṣaḥetkum ya wanagi, ahat d adfi, neɣ attan di umumergu, neɣ ad iqḍem azemmur, bien, c'est un plaisir, yeɛni. Win ken-isbezgen ad aɣ-d-iruc. Ma d wigad yellan dagi di Lpari, wigad yellan dagi di tmurt n Fransa, tesɛam, même kenwi tesɛam, par exemple, tesɛam la 4G, tesɛam la 4G, tesɛam TGV, tesɛam la nostalgie, enfin bref, aṭas i tesɛam. Bon, ɣef acu i yufeg uqermud ass-agi? Akken teẓram, aseggas iɛeddan ya wanagi ufgen-aneɣ exactement 3 iqremyad. Le petit-agi ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ḥusin Waɛli, un petit chanteur qui est décédé à l'âge de 15 ans, la fleur d'âge, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dda Rabeḥ Ṭaleb, Allah yerḥmu, daɣen kif kif. Ha, mais xas iruḥ, xas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-yaneɣ-d agerruj meqqren, mačči d kra, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yella wayeḍ-nni, Dda Lḥusin. Dda Lḥusin Ayt Ḥmed, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Anwa ur nessin ara Dda Lḥusin Ayt Ḥmed, ad fell-as yeɛfu Rebbi? Eh ben, nekk ad wen-d-iniɣ. À l'époque, asmi nella deg umadaɣ akken, nekk akked-s. Enfin, bon, ur ttmerriket ara, ur feṭṭḥet ara, quand même. Amek, 30 imelyunen n yemjuhad ur ten-déclarim ara, nekkini, parce que, bon, asmi nella deg umadaɣ akkenni, à l'époque, ɛla kulli ḥal, netta d ccaf, nekkni acu nessen kan, Dda Lḥusin! Dda Lḥusin! Mazal-aɣ munaḍilin, mazal-aɣ munaḍilin, Dda Lḥusin! Dda Lḥusin! Mazal-aɣ munaḍilin, mazal-aɣ munaḍilin, Dda Lḥusin! Aya wa! Aya! Uyac, temmutem akk, dayen, tkalimim akk. Ha? Win ifkan cṭaḥ ukersi kan n ministre neɣ d député ad yettu kullec. Ad yettu tamaziɣt-nni, ad yettu akk ttaṛ-nni ur iruḥ, neɣ amek? Ha? Wacu kun ad d-ineṭqen ciṭṭaḥ? Oh! Amek netta fkan-as la chance bac kan ad yili d président n la République dictatoriale, amek i s-qqaren, et impopulaire. Yugi, kunwi cṭaḥ kan, ad tettnaɣem ɣef kursi. Ad tettnaɣem a wayen chef uparti. Awa, wacu yettbujin yeɛni? Bujit. Bouge, là, atan wa est-ce que ça bouge? Nnan-iyi-d belli ça bouge. Ah, cbi Rebbi ça bouge, i qqaren. La berden-itt, c'est un plaisir. Atan ça bouge, arrac-agi c'est des lycéens, arrac n lycée. Ebba, Ayt Ḥmed, fell-as yeɛfu Rebbi, asmi yella di lycée. Asmi yella nxeddem akk les bêtises, asmi nella di lycée. Nekkni, asmi nella di lycée, par exemple, nekkini acu la bêtise i xeddmeɣ? Ad ddmeɣ akarṭun, par exemple, ay afeɣ di berra, les gâteaux, les gaufrettes, ad ssiwiɣ numéro-nni d les fixes à l'époque, ad kumandiɣ, je sais pas, 1000, neɣ ad nɛeddi s la boulangerie, à la boulangerie, ad ndumandi 500 baguettes, nesɛa tameɣra, par exemple. Mais Dda Lḥusin, fell-as yeɛfu Rebbi, yexdem la bêtise, yella di lycée, tiens, acu la bêtise i yexdem, tiens, ruḥ ad sufeɣ Iṛumiyen. Quatrième puissance mondiale, yekker-as s ukarṭabis, yessufeɣ-itt normal. C'est ça les bêtises n warrac-agi. Eh ben, acu bɣiɣ ad s-iniɣ i warrac-agi? Tanemmirt, yeɛni, tqeṣṣrem-tt-id très, très bien. Mais, d acu diri, diri kan taruẓi-agi. Parce que taruẓi-agi nekk ɛeddaɣ-d seg-s asmi qqareɣ nekkini di Boughni, di Technicum, nleḥḥu 7 kilomètres ṣṣbeḥ, 7 kilomètres tameddit, ça fait 15, à peu près 15 kilomètres aller-retour. Voilà, yiwwas nruḥ ad neḍleb transport à la mairie, as-qqareɣ lwali, le maire, ulac-it di la mairie, nruḥ nesṭuṭeb s axxam, mi s-nesṭuṭeb s axxam après, iruḥ-d ɣur-neɣ, yenna-k a weldi, tɣibem iqjan, tamus n ǧara di ṭṭes. Eh ben, ireggem-aneɣ-d, nruḥ nerẓa la mairie, nerẓa-tt akk. Mi nerẓa la mairie, mbeɛd ssawlen la gendarmerie, rẓan-aneɣ ula d nekkni. Après nɛedda di ccṛeɛ, nxelleṣ tabzert et tout. Voilà, mais quand même, fkan-aɣ-d ifurguten après, fkan-aɣ-d les boxers akked les G5, imi kan i d-ffɣen. C'est-à-dire, chaque tmanya, lycéens fkan-aɣ-d un chauffeur à domicile, ttawin-aneɣ armi d axxam. Acu bɣiɣ ad s-iniɣ i les jeunes-agi, c'est un plaisir ayen akka txedmem, d afelleq, mais tixer-iken kan i truẓi. Taruẓi, c'est pas bien. Et d'ailleurs, wala ad awen-tt-id-hduɣ taɣect-agi, à l'époque, asmi neqqar di lycée ula d nekkni. Ccahid iga lkayu mazal ad t-ur-nniɣ les pages, urant akk deg uqerruy-iw fell-i qqarent c'est dommage. Ccahid iga lkayu mazal ad t-ur-nniɣ les pages, urant akk deg ukarṭab-iw fell-i qqarent c'est dommage. Yekcem-d ccix la philo, yenna-k cette année le bac, la yettbeyyis deg uṭablu am xeddam n Sonatrach. Yekcem-d ccix la philo, yenna-k cette année le bac, la yettbeyyis deg uṭablu am xeddam n Sonatrach. La tablette kerha stylo, tenna-yas i la gomme attaque. Ma d taktabt tebda tettru, teṭṭef-itt la crise cardiaque. Ccahid iga lkayu mazal ad t-ur-nniɣ les pages, urant akk deg ukarṭab-iw fell-i qqarent c'est dommage. Yekcem-d ccix la chimie, yenna-k fiḥel la pharmacie, yella yiwen ujini, yesnulfa-d ṛeḥmat Rebbi. Yekcem-d ccix la chimie, yenna-k fiḥel la pharmacie, yella yiwen ujini, yesnulfa-d ṛeḥmat Rebbi. Ma thelkeḍ, yella lǧawi di la clinique privée. Ar Ɣilizan akken ffil tisbul ḥemmer akken dawi. Ccahid iga lkayu mazal ad t-ur-nniɣ les pages, urant akk deg ukarṭab-iw fell-i qqarent c'est dommage. Saɛid Tula, tanemmirt a les jeunes. Steɛṛfeɣ yes-wen, la steɛṛfeɣ yes-wen, yeɛni. La preuve, les jeunes-agi, juste après, c'est-à-dire, amek i qqaren, Ben Ɣebrit-agi, les jeunes-agi tura, mačči am Ḥusin Ayt Ḥmed, ur bɣan ara ad suffɣen Lezzayer, akka ad suffɣen Fransa, neɣ acu. Non, bɣan kan ad rnun ssmana n usteɛfu, zik sɛan 15 jours n usteɛfu, mbeɛd rran-asen ssmana, amek akka, yeɛni, bɣan ad iqḍen azemmur, bɣan ad andin umargu, bɣan je ne sais pas quoi. Ad sen-tekksem ssmana seg usteɛfu. Eh ben, akken qqaren, ils ont réussi à avoir ce qu'ils ont voulu, ɛla kulli ḥal. 15 jours, 15 jours i d-wwin aytmaten. Voilà. D'ailleurs, ad d-nawi, il y avait le ministre, le premier ministre Sellal akked Ben Ɣebrit, Ben Ɣebrit. Ben Ɣebrit. أن كل مدرسة جزائرية، كل ثانوية جزائرية تكون مدرسة ذكية، intelligente، معناتها ندخل فيها كل الإمكانيات، شريطة أن ما نستعملهاش نهار الاختبارات فقط. لأن الغش غير مقبول. الغش والتعليم، الغش والمعرفة شيئان لا يلتقيان إلا في جهنم. في ظروف صعبة وصعبة جدا، ولكن عندنا إمكانيات باش نواجهها. عندنا إمكانيات واضحة كل وضوح، وسنواجهها، ما في حتى مشكل من جانب هذا. احنا ناس تاع التحدي، ما نخافوا غير من رب سبحانه، ما نخافوا غير من رب سبحانه والضمير تاعنا. Nehar d iḥekkayen, yeɛni, a Rebbi, Sellal-agi tura, yeɛni Rebbi, Sellal-agi, kan nekk ad semmiɣ, yeɛni Sellal tasallul, tasallul s taɛrabt, qui veut dire hors-jeu. Il est tout le temps hors-jeu. Akked Ben Ɣebrit. Ẓer acu d-yenna, cariṭaṭa. Cariṭaṭa-agi, cebbiḥ Rebbi tegzit yakk di taɛrabt. Ǧameɛ Teksir, efk-as axeṣṣar i lǧameɛ Teksir-agi. Faqaqir, cariṭaṭa, ẓer acu d-yenna daɣen, neɣ? Yenna-yak العلم والغش لا يتلاقيان, neɣ amek akken i s-yenna, حتى في الجهنم. C'est-à-dire, d'après lui, lɛilm, le savoir, les savants, atnan akk di lǧahennama. Ha? C'est-à-dire, tura Einstein, wigi akk d-yecnufan, ur-ken normalement deg wawal n Rebbi, yenna-yak, wacu ay yezwiren, akken qqaren, lǧennet, les savants, imɛelmen. Plutôt imɛelmen, oui, nehni d imɛelmen. Lɛulama. Netta k-iqqar, non, ur ttmeyyin ara. Ad ihedder ɣef lɣic daɣen, ɣef la tricherie, machin. Yeɛni Rebbi ay faqaqir, kun ur tettriciḍ ara, amek ad d-tawiḍ iman-ik d Premier ministre ass-agi? Ha? Ini-yi-d amek. Il est pas le seul, hein? Yeɛni kif kif, hein? Nniɣ-awen la dernière fois, ur ẓriɣ ara anda d-xedmen acasting-agi, mais en tout cas, c'est un casting très réussi. D'ailleurs, daɣen, c'est pas le seul, hein? Même Chakib Khaled. Chakib Khaled, i s-iqqar yiwen taddart-nneɣ. Chakib Khalil. La même chose, siyet, siyet. La, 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 ẓram. C'est du lourd. رحم بابكم بعدوا علينا هذه. لعبوا ولا كيفاش؟ ما تحترموش حتى الناس، يعني، اللي راهم يحضروا، الحاضرين، يعني. واش نلعبوا ولا؟ ما تحترموش الناس اللي راهم يحضروا، الحاضرين. الناس اللي راهم يحضروا، الحاضرين. C'est-à-dire, d afabriki, ad ttfabrikin الحاضرين. Tellement واش الحاضرين, j'ai entendu belli xedmen dans un hôtel, tellement il y avait pas eu de monde, mbeɛd ils ont sensibilisé le personnel de l'hôtel, les femmes de ménage, les chefs de rang, et cetera. Ini-as ma teḥtarmux الناس اللي راهم يحضروا، الحاضرين. C'est-à-dire, d afabriki, ad ttfabrikin الحاضرين. Tanemmirt a Chakib Khaled, franchement, le niveau est très haut. La bonne nouvelle ssmana-agi, la bonne nouvelle ssmana-agi, aytmaten, c'est le grand retour. Ah oui, neǧǧa-t disparaît. Neǧǧa-t iruḥ-aneɣ. Eh ben, ur iruḥ ara. Le fameux Ali Haddad, il est de retour, aytmaten. Siyet-as. كامل الناس اللي يحبوا الجزائر، أنا je suis avec l'entreprise algérienne, je suis pour le développement de notre pays et je suis là et إن شاء الله, on fera du très bon travail dans les années à venir, c'est-à-dire 2017, 2018, حتى la fin de mon mandat, إن شاء الله. Ça n'a jamais été évoqué, toute la réunion, le départ de Haddad ou la démission de Haddad. Ça n'a jamais été évoqué. ما جبدناهاش كامل. وقتاش الجمعية العامة؟ ما كاش، ما كاين لا استقالة، ما تكلمنا عليه. Ixerṣum wagi netta s yakut. إن شاء الله. Il veut dire on va faire, akked إن شاء الله, yecnu-t-id إن شاء الله. Ali Haddad, ah oui. Ay Haddad, xdem-iyi-d une phrase correcte. Ay Haddad n wawal. Xdem-iyi-d une phrase correcte. Terriḍ tafransist d ayla-k. Tenɣiḍ-as la grammaire. Ay Haddad, xdem-iyi-d une phrase correcte. Cebɛuna lmeqruṭ akken qqaren, wallah ya, mais c'est bien mi yeqqim. Parce que Franck ǧaɣ syiɣ belli kan ad iruḥ. Franchement, ça va être triste. Ur nettaḍsa ara. C'est bien, ad neḍs, xersum, il n'est pas le seul. Ẓriɣ ara ixedmen lcasting-agi, aytmaten. Ẓer ma tesyam s lwali n Skikda. Lwali n Skikda. Ur tesyam ara yes. حتى المسائل، حتى لأنه شريك معنا في حصص أخرى. كيما قال لك دير المساكة، قلت لهم لا، مش privé. انت واش من الصنف راك؟ روح. اليوم نحبسك، نوقفك، واليوم تولي zéro. اليوم ندير اللجنة الولاية وتخرج dégradé، تخرج بكابتك وتخرج. مساكة تبدا هي أول. ماذا بيا ولا؟ إيه باه تبدا اليوم، نعطيك تعليمات تبداها، سي محمد. ماذا بيا في اليوم أنا. Donc, bureau d'études, commencez par le haut. J'ai fait trois rapports. Pas de rapport, je décide aujourd'hui. Je ne suis pas venu pour voir la bâtisse. Donc, commencez par le Msaka. Y a pas de rapport. Neɣ ass-agi kkreɣ ɣer les bottes. Ass-agi tuɣal zéro. Ad teffɣeḍ ansi d-tkecmeḍ. Ah, zéro. Muqlet a tmuḥqranit, muqlet, franchement. Wali ay heddren akkagi pour les entrepreneurs. Ha? Ma mačči d tamuḥqranit tagi. Mi s kker ɣer zéro, kker ɣer les bottes. Bah oui, baba-s taxuxt. Ha? Eh ben, ini-as ad nettoyer, zeɛma ad nettoyer, ad commencer sufella. Y a pas de problème, hein, monsieur le wali. J'ai entendu ton message. Et j'ai déjà commencé le nettoyage. Aya wa nettoyer tikulli, ihi. Ad truẓ aqerru-k. Kečč, muqel, kečč d ccher i d-fkin, ad k-fkeɣ ssmana. Wa ḥeqq Rebbi, l'ordre i d-yusan seg usawen. Aseggas-agi ad tt-nettoyer. Ad tt-nettoyer seg usawen. Les corrupteurs-agi akk ad ruḥen. Ak. Acu akka txeddmeḍ? Wallah, acu akka txeddmeḍ? Acu xeddmeɣ? Tettwaliḍ acu xeddmeɣ? Mačči d isefra ara xeddmeɣ. A xeddmeɣ. Aha, nezbid, hna les trottoirs. Ruḥ d usawen-agi ad tt-nettoyer sufella. Ur k-id-yesɛi ara uxeddim-agi lbiru a mmi-s n tmurt. Ma yella keččini axeddim-ik di lbiru, d akustim, d les affaires, nekk axeddim-iw d abali, ur tesseḥfaḍ ara amek ara wteɣ abali. 30 ans d'expérience. Ad d-tmiḍ nekkini amek ara nettoyer. Sufella neɣ ad nettoyer? Sufella ma kumaṣiɣ axeddim, yukan ad kumaṣiɣ s wadda. Mbeɛd ad d-ayiɣ ɣer dagi. Ilaq ad s-ɛawdeɣ. Eh ben, ma ad kumaṣiɣ sufella, ad kumaṣiɣ sufella, si tqacuct. Ma bɣa ad tnetwayeḍ axxam, ad taripareḍ qbel di la dalle, neɣ deg uqermud. Ma bɣa ad tseggmeḍ tamurt, ilaq ad tezwireḍ seg uqerru-s. Tura nawḍeɣ ɣur-k, qqim din, qqim. Qqim dinna. Bah oui, tebɣam ad nettoyer, ad nettoyer, y a pas de problème. Mais c'est pas un ancien couvreur que tu vas apprendre le métier amek ad nettoyer. Ad nessen ad nettoyer. Bah oui. Mais d tamuḥqranit, aytma, c'est incroyable. Ouais, ma qɛedden sur Facebook, sur YouTube, le ministre norvégien, le ministre saoudien, ah non, saoudien, suédois, ah, le lapsus. Suédois. Ttaṭṭafen lebis, aytma, s lebis i ttruḥun s axxam, s uviyut et tout. Wagi d iwayi kan, c'est un wali. Amek ad taḥqar? Ur iḥqar ara kan les entrepreneurs iceɛbiwen et tout. Iḥqar même widak i d-iḥerren tamurt. As-yetmiɛ. بس هذه المنطقة هذه إن شاء الله تعوض الوقت اللي راح، ولكن باليد باليد. بصح لا جود إلا بالموجود. يعود تجيب فارغ. نعطيكم كلمة أمل وضحكة في وجهكم وكذا. كي كانت ملايير سايحة خديتوا منها. ما ديناش. أنا نهضر. وش سماك الله؟ أنا علي. علي. سيدنا علي كرم الله وجهه. والله غير ديتو بزاف حوايج. لا، خلاص. قول لي وشني؟ دينا والو. ديتو الاستقلال الساعة. الجزائر كاملة. لا، جابوها الشهداء، ما جبتوهاش انتم. هما اللي ماتوا وحنا قاعدين نتنعموا. الأرض اللي راك قاعد 2 متر، 50 سنتيم اللي واقف فوقه، تحمد ربي. بس كاين شعوب راهي تحت نير الاستعمار. كافح ومازال ما داش الاستقلال تاعها. احنا كافحنا. نعم. كافحنا على معليش، ولكن الفضل للشهداء. المهم، ccaṭer-agi, isem-is ccaṭer, yehbit ccaṭer. Wamek i teḥqer amjahed? Amjahed dinna kan yempawin acu d-iṣuḥen di tmurt-agi, wamek teḥqer? Isem mačči kenwi d-iḥerren tamurt, d ccuhada, ugad yemmuten. C'est-à-dire, d'après netta, d'après ccaṭer-agi, iwa-agi n Skikda, Ḥusni Ayt Ḥmed, par exemple, puisqu'on parle de lui, c'est l'anniversaire de sa disparition, mačči d amjahed. Ɛebban Remḍan, Krim Belqasem, Buḍiyaf, et autres. Mačči d imjuhad ugad-agi. Non, ur d-ḥerren ara tamurt. Eh ben, wagi aytmaten, iwa-yagi, d'après amek ad twayeɣ, ha? Ur d-yufa baba-s d amjahed bac kan ad irbeḥ cciɛa akked drapeau, ur d-yufa baba-s d aḥerki bac kan ad irbeḥ nationalité akked yidrimen. C'est pour ça ay yettaḥqar akkagi. Yella yiwen meɛruf di tmurt, ḥekkun-d fell-as. Akka meskin yettagad, Allah ɣaleb, yettagad. Ad d-asen imjuhad deg yiḍ, ad t-awin ad iɣiz amruj, bac akken ad xedmen l'embuscade. Ad d-asen Iṛumiyen ṣṣbeḥ-nni, ad t-awin, bac akken ad ireggi amruj-nni i iɣaz netta iḍelli-nni. Akkagi, toujours idda bessif. Asmi tefra lgirra, ur t-rrukunin imjuhad belli d amjahed iɣaz akud-sen, ur t-rrukunin Iṛumiyen belli d aḥerki iɣaz akud-sen. Ibaɛkis n teḍra i wagi, i ccaṭer-agi. Ha? Je vais vous dire comment que ça se passe exactement dans l'administration-agi. Anwa umi ttaken idrimen deg imjuhad, anwa umi ttaken idrimen deg imjuhad. Je vais vous révéler ass-agi. Attan ahi. Les moudjahidines. 19 37, aseggas-agi fkiɣ-tt i jjiḥ. Fkiɣ-tt i jjiḥ, yernu mazal 4 wagguren ad ibdu useggas, ad nesɛedda awiɣ lbidji-agi ixuṣṣen tura. Akcem, akcem. السلام عليكم. Syama, ça va, monsieur le ministre? Amek tettiliḍ? Bonsoir. Ur d-ɛeggineḍ ara, monsieur le ministre? Ah, tagi c'est une visite de terrain surprise. Surprise, axaṭer kan d-tenniḍ ad k-d-awiɣ les surprises, les surprises, les sucreries, iḥiwa, iqahwa. Ttawḍeḍ-iyi ar lbiru. Ar lbiru, qqim a monsieur le ministre, qqim ad teqqimeḍ. Qqim a monsieur le ministre. Ggal cṭaḥ lqahwa, kum. Yak d la marque, Nescafé. Nescafé, Nescafé. Kuni la marque. Walakin tufiḍ-iyi-d, ẓeyreɣ-tt, ẓeyreɣ-tt armi d ayen kan, ẓriɣ. Ah, aseggas-agi, ad twayeḍ la secrétaire staxreɣ-tt, la dactylographie, neɣ amek s-qqaren, amek s-qqaren akkenni? La comptable, staxreɣ-tt, même nekkini qrib ad staxreɣ iman-iw, ça coûte trop cher. Magnifique. Félicitations. Ah ouais, tcif fell-i, neɣ asmi tennumiḍ i k-d-nniɣ tcif fell-i. Voilà. شكرا. عفوا. I ḥsabat-nni yark, Normalement, wwḍen kan yeḥsabat. Ak qqareɣ lɛarab dagi ar ttẓeyyireɣ armi d ayen kan. Ḥesdeɣ iman-iw ulac les vacances. Eh. Tu es un exemple. Et bien sûr, nniɣ-ak, monsieur, quand même, ɣef tmurt, hein. Tefreḥ yes-wen tmurt. Iḥsabat-nni irkelli, anda tessawḍeḍ? Neɣ wwḍen kan yeḥsabat, neɣ yak. Ba kulci ttawḍen-aɣ, meɛna ilaq ad nẓer tura anda tessawḍem, axaṭer tura lpiṭrul iṣubb-d, aql-aɣ nekcem di taqeccuft. Taqeccuft. Aṣerf-nni n waṭas irkelli, nṭaxer-as. Nṭaxer-as. Uyac, ayen izaden irkelli, uyac. Uyac i tɣiwanin, uyac i yimdanen, uyac, akken ma llan, uyac. Iḥsaben nekkini wwḍen, yeɛǧeb, icebba-k Rebbi, ṣerfeɣ aṭas neɣ ṣerfeɣ ciṭṭaḥ? Ah, aql-ak tkecmeḍ di la zone rouge, tɛeddaḍ cwiya la ligne rouge. Ah oui. Aṭas n umeṣruf i yellan deg-s. Eh ben, ẓriɣ ayɣer aṭas n umeṣruf i yellan deg-s, neɣ ẓriɣ ara? Ah, tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ. Ad ak-d-sfehmeɣ. S taɛrabt i teɣriḍ neɣ s trumit? Ɣriɣ s taɛrabt, fehmeɣ s trumit. Ɣriɣ s taɛrabt, fehmeɣ s trumit. Wagi d zéro. Am lakk win i teɣriḍ. Wagi. Wa d stylo yekfan-aneɣ. Wagi d zéro am lakk win i teɣriḍ. Wagi d les X, wagi d les Y. Les X-agi am s-qqaren, c'est des inconnus. Yerbeḥ. Les Y, c'est des connus, c'est des connus. Wigad-agi, aṭas i yellan, les inconnus-agi. Imjuhad ur nessin ara. Jamais nwala-ten, jamais nesɛa ḥetta d la photo fell-asen, ula d tarix ur nessin ara. Les Y llan kan sin neɣ ma tlata. Safi, wagi connu, wagi inconnu. Wagi inconnu. Les inconnus-agi i yeqwan ɣef les connus. Mathématiquement impossible pour moi bac kan i k-d-afeɣ d anwa i yetttricin, d anwa i yettfrudin, neɣ anwa i yemmuten, d anwa mazal. Amek tebɣiḍ nekkini ad ak-d-afeɣ la solution i le budget-agi-inek? Nekkini l'essentiel. Wagi d le budget n l'État. Tṣubbu. Nekkni l'essentiel est que aql-aɣ nxeddem les économies, aql-aɣ di taqcuft ad tesneqsem les dépenses. D wagi d l'essentiel. Ad sneqseɣ sya, ad sneqseɣ sya. Nniɣ-ak, acu d-ilaq ad txedmeḍ, ad txeyḍeḍ, xelṭeɣ ad teṣfa. Xeyḍ-d syagi, syagi, kkes-iten. Y a pas de problème, tefra. Dayen, ad ddmeɣ sin sya, yiwen syagi. Ddem-d ayen i k-yehwan, xeyḍ akken i k-yehwa, xelṭeɣ ad teṣfa. L'essentiel, ur stuci ara i ḥbab-iw, ur stuci ara la famille. Y a pas de problème. Atan wagi i d lwazir. Tefra. Tefra. Yesɛa ya. Wagi. Tefra, kul d-yekker ɛeqban Remḍan, fell-as yeɛfu Rebbi. Ma yewwi-tt la pension yak. Ad as-sfehmeɣ nekkini. Win d-xelqen les faux moudjahidines nekkini. A Syama ibaraka. Azul. Azul fell-ak. Azul. Amek tettiliḍ? Bxir, yak tettiliḍ? Bxir ibaraka, a Syama, waqila thelkeḍ, taɣect-ik ur tt-nsell ara. Helkeɣ cwiṭ, semḥeɣ. Tesɛiḍ kra n tecṭaḥ n témoignage ad ɣ-t-id-teḥkuḍ ɣef lgirra? Neɣ? Justement, ɣef lgirra-agi i d-ruḥeɣ. Usiɣ-d ad ḍeybeɣ cwiṭ lḥeqq-iw. Lḥeqq-iw umi ma zemreɣ ad d-iniɣ ttekkus neɣ imečč. Neɣ imečč neɣ nekk i isemḥen deg-s. Imečč yeḥq-ik a Baraka, ha? Aha kan, aql-aɣ dagi, jamais ad iruḥ yeḥq-ik. D acu-t yeḥq-agi yeɛni kečč, d acu? Nekk tura di lɣerba i ɛaceɣ ḥyati. Tura wwḍeɣ-d ɣer la retraite. Deg d irgazen. D idrimen i keffun ara. Ur ttqamen ara. Donc ruḥeɣ-d ad ḍelbeɣ ciṭ. Ini-d. Iṣurdi deg imjuhad. Iṣurdi deg imjuhad. Teẓriḍ amek tmurt tesɛiḍ cṭaḥ n retard, ur teẓriḍ ara. Yeggra tefra en 62, aql-i en 2016. Cbiɛ tesɛiḍ cwiya n retard, neɣ ahat aṭas. Anda teddiḍ akk si 62? Lɣerba sɛeddaɣ i ḥayati. Ur d-yeggra ahat i uɣerbaz txedmeḍ, neɣ di tmurt? Dagi, umbeɛd nruḥ. Mbeɛd truḥeḍ ɣer tmurt. Tesɛiḍ les témoignages meqqar, les certificats? Sɛiɣ. Sɛiɣ d adossier, sɛiɣ deg uxxam. Adossier d ameqqran? Sɛiɣ lǧiran-iw, zemren ad cehden ɣef wannect-agi. Cehden lǧiran-iw, ṣaḥ. Ad k-d-fkeɣ adossier, a ɛemmi Lḥaǧ. Sifeɣ t-id-tawiḍ, ad terr akken ara igi. Fahmeḍ? Truḥeḍ ɣer Fransa, tettuɣaleḍ? Ttruḥuɣ. Ad ɣ-d-tawiḍ un certificat de va-et-vient. Fahmeḍ? Ad d-tawiḍ 3 kilos n les photos numériques. S lmizan. S lmizan. 3 kilos les photos numériques. Avec les yeux verts, si c'est possible. Ṣaḥ. Ad d-ternuḍ un acte de décès, moins de 3 mois. Amek akka l'acte de décès? L'acte de décès inu, neɣ? Cahada belli temmuteḍ, voilà. Amek? Inna tjuhdeḍ, txedmeḍ di lgirra. Juhdeɣ, d amjahed. Iba imjuhad. D ccahid. Imjuhad mmuten, d ccuhada i d-iḥerren tamurt. Tebɣiḍ acte de décès-agi amek tmurt? Ay baraka. Nekk ad k-t-id-ixedmen, puisque tessneḍ ara trafic-agi n tmurt, mais à condition, idrimen ad d-kecmen moitié-moitié. Fahmeḍ? D acu-t leqraya-ines tagi, ur tt-fhimeɣ ara a mmi. C'est-à-dire, soit ur tesɛiḍ ara yakk, soit ad teffɣeḍ sagi, ulac rien du tout, ur k-id-nettader la di tilivizyu, la di tarix, la di banka, soit ad tkecmeḍ di llɛeb, ad k-id-tṣaḥ nnefs seg pension-nni, nezmer ad d-nɛeddi des informations le 1er novembre. Tčipa, ih. D tčipa, voilà. Nekk ad k-tt-id-xedmen tagi. Sekya ad testenyiḍ kan, mi temmuteḍ, d anwi k-inɣan, neɣ deg wacḥal yid-sen. Voilà. Ihi, tforsiḍ ad teskiddbeḍ a mmi, mmuteɣ. Akka i yeɛdel tura, ma vraiment teḥwaǧeḍ idrimen-agi. Akka i t-yeḥwa tmurt. Tura ma terwiḍ l'euro, ay aḥbib-iw, bṣaḥtek. Tamurt attan di taqacuft. Voilà. Ɣef wannect-agi mmuten ccuhada, ih. Ɣef wannect-agi mmuten ccuhada. Stenyan-aɣ kan. Mi temmuteḍ? Wa ḥeqq Rebbi. Wa ḥeqq Rebbi, ma yella ufus-iw annect-agi. Ur tezmireḍ ara. Ur ttnaɣeɣ ara annect-agi. Mačči ɣef wannect-agi netturebba nekni. Ur tezmireḍ ara. Mačči ɣef wannect-agi ur newwi listiqlal. Chacun akkagi, ihi. N'a pas le choix, ihi. Tama bɣiḍ idrimen-ik, awi-d certificat de, voilà. Nekk wayen Rebbi, nekk yak Rebbi. Ukan Rebbi, baraka. Taqbaylit, xas netta i d-iqqar belli ixdem la révolution. C'est à peu près comme ça. Yeɛni, acu ad d-nini kan, ad fell-asen yeɛfu Rebbi i ccuhada, yeɛni, wigad i yemmuten di tegrawla-nni, wa asen-yesɣezf Rebbi di leɛmer i yimjuhad i d-yeggran. Sɛerqen-aneɣ akk yimjuhad i d-yeggran, wa asen-nɛezzi ttwab i le peuple algérien en général. Yeɛni, ayen akka d-nenna, c'est à peu près ça, parce que llan yabad xeddmen les certificats de vie i yimegtin. C'est des communes xeddment les certificats de vie i yimegtin. Donc, normalement, bac ad txedmeḍ un acte de décès i yabad yeddren, c'est facile. Donc voilà un tuyau si vous voulez gagner un peu d'argent. Hein, mais acki war ad txedmem, parce que temxalafem fell-asen. Nekkini bɣiɣ vraiment ad ḥeḍreɣ ad waliɣ exactement amek i tḍerru ma nejmaɛen. Akken Ayt Mengellat, amennuɣ-nsen ɣef ṭṭabla, llan wid ara yemmten. Jamais ttmettaten nitni. Wellah ar j'aimerais bien ad waliɣ les décideurs-agi, amek i heddren, yeɛni, ɣef l'avenir-nneɣ, neɣ amek, comment qu'ils font ça, les décideurs. Haw, haw, haw! Bessawi, du calme, du calme. Aqjun yelluẓ neɣ yerwa, ur ak-iqqar nekk i d lerwa. Aqjun ur aɣ-yettalas i wakken ad nxeddem fell-as. D acu, meččxen abrid, imi tewwet lehwa ad yirid. Ipi ulac am nitni i t-yessawt iṣeyyaden-nni, mi ara seglafen s ltasen, seglafen s lluɣa-nsen, mačči s tkelbunit a mimmi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi i Muḥend U Yeḥya daɣenni. Et voilà. Parce que wigad-agi, ils reculent devant rien du tout. Fahmeḍ? Pendant ce temps-là, hein, il y a des gens, igrawliwen, wigad i ixedmen tagrawla, wigad i d-yefkan, yeɛni, ayen umi zemren, bac akkenni, yeɛni, ad tt-yeḥu Lezzayer ar zdat, dans le bon sens, ils ont lutté comme ils pouvaient, yeɛni, je pense à Xali Ɛmer, voilà. Avant ad nesɛeddi gma-tneɣ ara d-ihedren fell-as, ad nesɛeddi ciṭṭaḥ, c'est un appel de détresse akken qqaren aytmaten, c'est grave, dans un pays riche comme l'Algérie, yeɛbed am wagi, ad d-ihder fell-as gma-tneɣ Saïd après, yeɛbed am wagi, ssawḍen-t armi yettdemandi, yeɛni, l'aide i ccɛeb, parce que ddewla ur s-tezmir ara. D mmi-s, mais tnekṛ-it. Voilà. Xali Ɛmer, je trouvais pas les mots. Azul fell-awen s umata, i wigad merra i ad iwalin la vidéo-agi. Je profite de cette occasion bac akken ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant, tameqqrant i wigad-agi, werbaɛ-agi ttazzalen fell-i di Fransa wala dagi. Nekkini nṭerreɣ d amuḍin, j'ai nécessité un transfert en France pour une prothèse intestinale. Donc, ça nécessite un peu de moyens. Donc, aql-i greɣ tiɣri, kul yiwen tazmert-is, bac ad ruḥeɣ. Donc, pour le visa, wigi yettazzalen dagi fell-i bac akken i d-awin le visa. Donc, le problème-agi, il est réglé. Donc, ḥwaǧeɣ un peu de moyens financiers, kul yiwen s tezmert-ines, kul yiwen ayen umi yezmer. Wa ad rreɣ tajmilt tameqqrant, tameqqrant, encore une fois, i wigad-agi yettazzalen fell-i, aṭas seg waṭas i mačči aman deg ismawen-nsen. Ad sen-yettarra Rebbi di lxir, ncallah. Tanemmirt. Voilà, isem-is Xali Ɛmer, Čičan ɛla Didanu, hein. Xali Ɛmer, l'ironie du sort, Xali Ɛmer Didan. Bon, ad nesɛeddi gma-tneɣ Ami Said Aknin, yessen-it mieux que moi. Je préfère, azul a Ami Said. Azul a Mekki. Ça va, labas? Ça va. Tamezwarut, tanemmirt imi d-turareḍ deg-neɣ di sketch-agi daɣenni. Tanemmirt-ik a Mekki. Tanemmirt daɣenni i Mexluf. Tanemmirt. Imi d-yura akk di sketch-nni n yimjuhad et tout. D acu ad d-tiniḍ, anga icuf uqermud s waṭas, neɣ ini-aneɣ-d d acu i yuɣen Xali Ɛmer exactement? Tura Xali Ɛmer, Xali Ɛmer d amdan, llan imdanen di ddunit, d-awḍent leḥwayeǧ di wayen umi qqaren imuɣlabat, imuɣlaba, d yehyak, neɣ d leḥwayeǧ ad k-d-ifk Rebbi, ur s-tezmireḍ ara weḥd-k i wakken ad t-tqazmeḍ. Xali Ɛmer yella d ameɣnas n tugdut, yella d ameɣnas n tmagdayt. Xali Ɛmer yella d ameɣnas izerfan n wemdan. Xali Ɛmer yella d win iqeddcen di les associations caritatives. Xali Ɛmer yella seg wigad iqeddcen daɣen deg waddal, di le sport. D'ailleurs, di la région, il est très connu par rapport aux performances sportives qu'il a pu impulser dans la région. Xali Ɛmer, c'est une belle âme. C'est un homme de conviction. C'est un homme qui a aidé. Et pourtant, il n'avait pas les moyens. Cfiɣ, on avait lancé des appels à des L'association. Non, on avait lancé des appels de levée de fonds. Il n'avait pas les moyens. Il était venu, il avait participé avec nous. Atan numéro dinna, justement, voilà, 00213 60. Atan numéro Ami Said, voilà. Oui, oui, 00213 07 76 30 38 20. Xali Ɛmer yella yid-neɣ, yella iqeddec yid-neɣ. Ass-agi, necfa ɣef wayen i txedmeḍ, a Xali Ɛmer, d ayen i txedmeḍ i yal yiwen seg-neɣ. D ayen i txedmeḍ i yal yiwen i d-temlaleḍ, temlaleḍ-t-id s teḍsa. Ulac win, ass-agi, newweḍ-d ar yiwet lḥala deg anda yella umdan, anda yella imumnen, yebɣan ad ixdem lxir. Anda yella umeddakel yebɣan ad ixdem lxir. Anda yella win yumnen belli ddunit-agi, yiwen seg-neɣ ur yezmir ad tt-ibnu weḥd-s. Anda yella yiwen yumnen belli ma teɣliḍ ad ilin yergazen n tfenṭazit, n nnif, n lḥerma, ara yilin yid-k, ass-agi ilaq ad as-ifk afus i wakken ad iddu akked Xali Ɛmer. Ass-agi Xali Ɛmer yehlek, yenṭer, yebḍa lqaɛ. Ilaq aṭas n umeṣruf i ilaqen i wakken-nni ad t-id-nawi ar dagi ar Fransa. S yis-wen, yid-wen, s yal yiwen seg-wen i yebɣan ad ixdem lxir, i yumnen s lxir, sans aucun retour, d'une façon désintéressée, s kra n win i yesɛan Rebbi deg wul-is, ass-agi ad d-ifk afus s wayen yezmer, ay ukan s teḍsa i Xali Ɛmer. Nessaram anda yella umuḍin ad yeḥlu. Nessaram i wakken ad nessiweḍ ad d-nawi Xali Ɛmer, u ad yuɣal i warraw-is, u ad yessiffeɣ leɛtab ar tafat. Ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, tanemmirt-nwen, tanemmirt a Xali Ɛmer. Ur ken-tettu ara, akkenni ur d aɣ-tettuḍ ara. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Ɛemmi Ccad. Qqim-d, qqim-d yid-neɣ. Ihi, akka d-yenna gma-tneɣ Ɛemmi Ccad akkenni, atan numéro ukessar-nni, numéro n tmurt. Xali Ɛmer, wigad ur t-nessin ara, la région n win i yeɣran, donc la région Waḍiyen, la région-nneɣ, wigad i yebɣan ad t-ɛawnen directement, meḥsub llan wigad yestufan di tmurt, zemren ad d-racin ar taddart-agi n win i yeɣran, ad ẓren d anwa-t Xali Ɛmer. Sinon, yella numéro-nni ad t-tiwim directement, ou alors, ahat Ɛemmi Ccad ixdem-d un lien sur Facebook normalement, même kan t-id-partager, il y a un numéro de compte, bac akkenni, voilà, ad d-iruḥ ad idawi dagi, tout simplement. Ayɣer? Parce que ur yesɛi ara tamusni ɣer le Val-de-Grâce, voilà. Ar dagi tessaweḍ tmurt-agi, yaḥlil, yeɛni. Ɛemmi Ccad, acu ara k-d-iniɣ, qrib akken tettwayeḍ d les fêtes, les fêtes de fin d'année. Ouais. Noël, fin d'année, yennayer, Nouvel An chinois, acu d akken yakk, acu asen-tiniḍ wigad i ɣ-d-yessemḥasen vite fait kan parce que ǧǧan i widak i d-yessemḥasen, i yerfiqen, i imeddukal, i win ssneɣ, i win ur ssineɣ ara, win ihelken ad t-icfu Rebbi, win ibɣan ad yaweḍ lḥaǧa ad t-yawen Rebbi. Ad wen-d-iniɣ bonne fête, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, ad wen-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken yiwen uḥemmel i ɣ-yebli udurar. Ad wen-d-iniɣ ẓẓut leḥmala gar-awen, ɛiwnet win ixuṣṣen, ddut s nniya, kullec ad yefrur. Ad s-iniɣ i twacult, i yemma i yellan di tmurt, i watmaten-iw, i warrac n taddart-iw, i warrac n tuddar merra, ad sen-d-iniɣ aseggas ameggaz, bonne fête. Ḍset i ddunit, ad wen-d-teḍs. Ddunit d afares, farset. Tanemmirt a Ɛemmi Ccad, ad nsellem fell-ak. Tanemmirt. Ar tufat ma yebɣa Rebbi. Wacu ara wen-d-nini ula d nekkni, ara wen-d-nini akken qqaren, bonne année, meilleurs vœux, puisque Ɛemmi Ccad yudred, ad sellmeɣ nekkini ɣef yemma, a wid akk i ɣ-iḥemmlen. Bien sûr, ad wen-nini leɛwacer igerrzen, ma yebɣa Rebbi. I tura nɛeddi ɣer Face Tout, parce que ǧǧan-aɣ i waxt i wen-d-nniɣ. Face Tout ar dinna ɣur-wen. Face Tout. Aya, 1, 99, 130, 175, 80, 90, baba. Ah, ouais, c'est pas un vrai ballon, wagi derḥen-iyi-d, ireggu yakk. Wagi oui, wagi c'est un vrai. Même d aballon n ddheb. Rebɛa i yesɛa Ronaldo-agi, rebɛa iballuyen n ddheb, wehmeɣ amek i ten-id-yewwi. D acu-agi i t-yeǧǧan yeṭṭef, yeɛni, arraz wis tlata di ddunit. Ok, ad ken-issexleɛ, ad tjerrdeḍ annect-agi akk ddheb zeɛma. Yiwen ubalun n ddheb iweznen 12 n kilu, yernu d aruccu kan i t-ruccen s ddheb. Meḥsub am tagi, ad d plastique, rucceɣ-tt s le cuir. Ça coûte 13 000 euros yiwen ubalun. 13 plus 13, 26, plus 13, 52 000 euros. C'est tout, hein. C'est pour ça que yella wis tlata. Anwa i d wis sin? Wis sin, deuxième. Voilà, Lionel Messi. Lionel Messi-agi, yewwi-d xemsa. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa iballuyen n ddheb. C'est pour ça yella d wis sin. Xemsa iballuyen n ddheb, s 13 000 euros d-nenna, ça fait 65 000 euros. C'est tout. Ǧerrawen d acu, c'est pas cher, hein. Rien du tout. Tura twalam d anwa i d amezwaru, aytmaten, ah? C'est un Lyonnais, ad wen-d-fkeɣ un indice. C'est un Lyonnais. Non, mačči d Karim Benzema, non, non, non. Mačči d Karim Benzema. Tura tway. Voilà. Voilà, c'est des braqueurs. Rebɛa les braqueurs n Lyon i yukren afurgu-agi blindé. Ẓer acḥal yewwi neɣ aya? 70 kilos n ddheb, c'est de l'or pur, hein. Tura twayem, hein, la prochaine. Paf, c'est de l'or pur. Chaque kilo iwzen 33 000 euros à peu près. Ce qui fait 33 000 par 70 kilos-nni, ça fait qrib 3 millions d'euros. Ad d-ddmeḍ 10 les Messi, 20 les Benzema, 30 les Ronaldo, ur ttawḍen ara ar wagi. Yeffeɣ-iken yeɛqel, tetturarem ccir et tout. Ttawat ara, neɣ ad ṛwun medden fell-asen taḍsa. Voilà. Bientôt la Coupe du Monde au Qatar, akken teẓram, aṭas i yeqqaren ur zmiren ad yaɛben s uqendur, neɣ amek akken yakk. Non, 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 ils ont déjà trouvé la tenue officielle. Voilà. Supporter n Real Madrid. Ouais, ouais. Ttawat ara kan ad ṛwun medden fell-asen taḍsa. Voilà. Wagi d lebbis-nsen. Lebbis n Japon, twalam amek ixdem. Ultra moderne meḥsub. C'est-à-dire, zma ad tt-yeḥuḍ, ad k-tdubi tkerrust zdaxel lebbis, ad ɛeddi zdaxel lebbis, ad k-tdubi, ad tkemmel ar zdat, yernu ulac l'essence, ulac rien du tout. Tyeḥḥu s l'énergie solaire. Ma d nekkni wigad-agi-nneɣ, nnan-ak tyeḥḥu s ddeɛwet walidin. Ma d-teffɣeḍ seg uxxam, ad k-tini yemma-k, ncallah ad iddu Rebbi iberdan n lxir, neɣ quelque chose comme ça. Eh oui. Tamurt, c'est le seul pays au monde, yeɛni, deg waydeg zma kini yiwen avance ar deffir, s'il te plaît. Di lebbis ma d Euro Sauveur, allez jeunes, s'il vous plaît, avancez-aneɣ cwiya ar deffir, ah. Yernu kunna navansi, ma neǧǧa belli ṣṣeḥ nettavansi, nettaḥad recul, nettareculi. Ur neẓra ara. Ur spartajit ara neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Sponsor officiel n Taqacuft. Amcic yuɣal di Coca-Cola. Voilà. Ur spartajit ara, sɛeddit kan entre amis, message privé et tout. Voilà. Normalement, la connexion, vu la connexion i nesɛa di tmurt, impossible ad teldiḍ rebɛa les fenêtres ɣef yiwen ubrid, parce que ẓẓayet. Mais, grâce à wagi iẓẓay-as yiwen uparabole, tura la connexion teǧhed, yezmer ad ildi rebɛa les fenêtres, ad d-yernu ad ildi nniḍen, voilà, c'est une idée à faire. Tagi tzemrem ad tpartajim, c'est du génie, il y a de l'innovation. Voilà. Normalement, ma teqqimeḍ akkagi di tmurt, yezmer ad d-iwet fell-ak udfel, yezmer ad d-iwet fell-ak ubruri, neɣ ad d-iwet fell-ak yiṭij. Tagi zik. Mais tura, à partir d'aujourd'hui, yezmer ad d-iwet fell-ak uklimatiseur, yezmer ad d-iwet fell-ak uplombier, yezmer ad d-iwet fell-ak uẓaɛak d acu, chauffagiste. Voilà. Ur spartajit ara, neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa daɣen. Voilà. Ah non, je suis désolé, hein. Mačči d aplombier finalement. Wagi d yiwen meskin terwi-as tmeṭṭut-is. Tuya bac akken ad tsuicidi, après iḍfer-itt bac akken ad tt-id-yerr s axxam-is. Non, non, nekk ad tt-ḍseɣ. Là, je suis désolé, hein. Non. Voilà, arrazen kumaṣan ad ttawḍen, yeɛni ɣef le génie-nneɣ Zaybaṭ. Après ṛeḥmet Ṛebbi-ines, et puis déjà rebɛa warrazen, akken ad twalim arraz amezwaru. Ma sha Allah, tagi d timura n Waɛraben i s-id-ifkan, rnan-as-d azal wayeḍ, nnan-as, ncallah, wagi s-id-izaziyatik, nnan-as, ncallah, ad k-id-necfu, rnan-as-d arraz wayeḍ, anti-kuffar, wagi d les anti, mačči ama d anwa. Akked Ṭariq Ssalama, wagi deg nnan-as, ncallah, ad tiḥuḍ ar zdat, arama tewwḍeḍ anda akkenni ur tettawḍeḍ ara, tagi daɣen ur tespartajit ara, sɛeddit-tt kan entre amis, a tarwa. Voilà, il s'est pas arrêté là, gma-tneɣ Zɛaybaṭ-nni, yeldi une clinique privée, akka tettwayem. Il est spécialisé de la chirurgie esthétique. Akka tettwayem aytmaten, ulac ccamat, tzemreḍ ad tupiriḍ, wa kem-ixiḍ, wa d-teffɣeḍ bien, meḥsub les cicatrices, u yernu le secret ma t-yeggardi, mačči menwala ad s-yini belli nekk ttupiriɣ, la preuve ur tettfaqeḍ ara akk. C'est la chirurgie esthétique. Voilà, acḥal n lesnin-agi seg wasmi tuṭṭḥeɣ i t-qqareɣ-as, ayaziḍ n trisiti. Ma s-iɣ uyaziḍ n trisiti, je me demande amek i yexdem. Illa yiwen taddart-nneɣ, d nniya meskin, iṭṭes akka zik zama di tzeqqa gganen akk à la fois, armi tjuǧǧeg acu, nni-as i abiqaɛ, nni-as ayaziḍ yesɛa iẓerman neɣ ur yesɛi ara? Gma-s-nni ameqqran yesɛa ayaziḍ ameqqran, yesɛa iẓerman, parce que nezziyat as leɛwacer-nni, ma d aṭuṭaḥ ur ẓriɣ ara. Parce que yeǧǧa netta d les piles i yesɛa daxel neɣ daxel n trisiti. Tagi ur tespartajit ara daɣen, neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Dajaj ḥay lpuli. Zeɛma dajaj vivant poulet, c'est-à-dire gentil, neɣ d ayaziḍ-agi yesɛan la rue en plein pluie, neɣ j'ai rien compris, atmaten, tagi ur tefkan nneḥ, ur tespartajit ara, sɛeddit kan entre amis. Ar tayeḍ. Bṣaḥtek. Wala bṣaḥtek, yeɛni. Ayaziḍ meskin yessakrif iman-is, ad t-zellun, y a pas de problème. Kemmini bṣaḥtek, ad teznuzuḍ tamellalt 5000, c'est normal ad terwisiḍ. Ad d-taɣeḍ ddheb, ad tugadeḍ même rebɛa les ballons d'or-agi i iɛeddan, d wa n waccaren, lṣak, tagi d tayaziḍt, voilà, terni tmellayin, bṣaḥtek. Tagi tɛedda-d déjà. Ah, une autre. Voilà, amek i k-yettaf gar uqermud ay atmaten, tin yufeg-iyi, franchement, mi wayeɣ wagi. Wagi yufeg-as uqermud au sens propre du terme. Tura i d-tinim amek yeɛni, takeṛṛust-agi d-tufa iman-is uksawen. Ma s wadda i tufeg, yak ad teg s lxyuḍ n trisiti, ma seg igenni d-tekka, d acu tt-yewwin ar s igenni? Sfehmet-iyi-d. Wagi yufeg-as uqermud n ṣṣeḥ, ha. Ur ttparṭajit ara tagi daɣen, ḥkut-tt kan seg umeẓẓuɣ ar s ameẓẓuɣ, ha. Même wagi, si ad tt-ifhem, wagi c'est un poète, yettaru isefra, d afellaq, ixeddem la musique, acki-tt, mais seg asmi waya tamsalt-agi ur yezmir ara akk ad d-yerr, yeɛni, les mots ɣef lkaɣeḍ, il préfère ad d akabaɣ-is yerra d asawen, iruḥ ɣer lɣerba. Tagi daɣen ur ttparṭajit ara, neɣ ad ṛwun fell-aneɣ taḍsa. Atta. Voilà, nnan-ak un vol Paris-Alger fait 32 heures de retard. Wigi-agi nnan-ak c'est pour ça qu'on ne prend jamais l'avion. Iḥerragen, iḥerragen xeddmen 11 sswayeɛ, atmaten. Ba, amek tebɣiḍ ad truḥeḍ kečč ad teṭṭfeḍ l'avion i ixeddmen 32 sswayeɛ? Nekkini xedmeɣ 14 n sswayeɛ la retard di tkebbanit tagraɣlant meḥseb, compagnie nationale, 14 sswayeɛ, yernu mi d-iwweḍ l'avion-nni mi d-ers avec 14 heures de retard, imerka-d dinna à l'heure. Sparṭajit ara, ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Wagi xedmen un sondage yuma i iɛeddan, steqsan medden, ufan-d belli 25% kan, 25% kan les jeunes i yebɣan ad kitin tamurt. Ur ẓriɣ amek anda t-xedmen yeḥsab-agi, voilà. Mais répondent-asen-d ddaɛyan-asen, bien sûr, parce que 75% sont déjà de l'autre côté. Moi, je confirme, nekkini d amezwaru, u mazal wiyaḍ. Ur ttheddret ara, neɣ ad ṛwun medden fell-asen taḍsa daɣen i tagi. Voilà, finalement, kif kif ay atmaten, donc, ad tjerrdem imi kan d Fransa, belli d tamurt i développin, ula dagi llant txidas, ula dagi llant tǧeɛɛay, ula dagi llant les coups bas. Tagi d yiwet tettqemmir. Tettqemmir ikarṭa, ipoker. Iba tebɣa ad truḥ s akazinu, tesɛa idrimen. Tenna-as i ddewla-agi n Fransa, rḍel-iyi-d 400 millions d'euros. Rḍel-asen-id. Tiɛef tqemmer-iten d'un seul coup, tessers-iten-id ɣef ṭapi, yečča-yas-ten. Mbeɛd tenna-as, a weldi, ur ẓriɣ ara belli yesɛa fuya laẓ, ur ẓriɣ ara belli yesɛa carrière laẓ, ur ẓriɣ ara. Mbeɛd Fransa tsemmeḥ-as. De l'autre côté, yiwen s terna-s d meskin, yuker-d imaqarun, wwin-t ɣer lḥebs, ḥekmen-as ponzani. Je ne sais pas combien d'années i s-ḥekmen, wten-t ponzani direct. Ur theddret ara, neɣ ad ṛwun medden fell-asen taḍsa. Et voilà. Une bonne nouvelle. Ad qqaren kan belli ur yezmir ara, العهدة الخامسة. Atan yuɣal-d vivant, yuɣal très jeune. Athlétique même. Yeɛni yeqqar, je suis prêt, yeɛni, pour une nouvelle aventure. Anṣuf yes-k. Ur heddret ara, neɣ ad ṛwun medden fell-as taḍsa daɣen. Voilà. Wagi, c'est un radar ingénieux, mais ouais, c'est un radar écologique, neɣ c'est un radar alcoologique, s'il vous plaît. Amek i yexdem, neẓra la fin de l'année-agi, qwat tmeɣriwin, qwat ssekran, qwat et tout et tout. Iba aradar-agi, mačči netta i k-id-iflacin, wa ma ɣiqet akk tḥuna, ma tekfum akk timeɣriwin, ɣiqet akk tḥuna, tettafem ara tadawem ccrab, iba d aradar-agi ad k-id-yatirin ama d ɣur-s, ad k-id-iweṣṣef, c'est un appât, mais ouais, win s ways ttandin, voilà. Ur tesparṭajit ara, neɣ ad ṛwun medden fell-awen taḍsa. Hop. Voilà. Ak qqaren kan d la grève di tmurt, ɣiqen akk, mačči d la grève, hnan arrac uɣalen ar lakul, c'est un plaisir. Uɣalen-d waman ar lakul, c'est un plaisir daɣen. Ma tesmiḍ lɛilm akked lma, ak qqaren d lɛulama. Bah oui. Ur tesparṭajit ara, neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Voilà, tagi d taneggarut pour la route. Akken qqaren, nnger di twaɣit, wagi il a une idée ingénieuse, mais ouais, c'est vrai, ɣir smid, ur ẓriɣ mi t-in-ifikswan acḥal tura, ur ẓriɣ anda yewweḍ, mais smid-nni ixelq-d aserway. Akken ad ẓren belli aserway yeswa 300000 minimum, mais ma ad d-temmḍ tackart n smid, ad tesreḍ aserway, c'est que ad k-d-fken tackart n smid, ad d-trebḥeḍ 100000. Voilà. Wagi neqqar-as Levi Strauss, neɣ Levis Strauss. Voilà, c'est la nouvelle marque algérienne. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ar tikkelt nniḍen. Et voilà. Tagi d Face Tout, acu awen-d-nniɣ, la tournée n le prix Nobel de la santé, mazal-itt tettkemmil. Nufa-d, on a retrouvé ses traces quelque part dans le monde, ur neẓri ara exactement anda-tt. Attan ihi. Ay, ay, ay. Abba, s teḍsa-agi akk i d-neǧǧa wen-d-nini, qqimet di hna, joyeux, akken qqaren, bonne fête. Bonne fête de fin d'année et beaucoup de bonheur akken ibɣa Rebbi. Et meilleurs vœux, meilleurs vœux, azger ameqqran i wen-nessaram i la fin de l'année. Saḥitu. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.